Aquí está, la última columna por derribar. Vamos allá. Derribe el último pilar, hora de escapar de arriba abajo los pisos, atravesaré 5 minutos tengo para huir de aquí. Será un camino largo por recorrer hasta el lobby, atravesar todo el centro, soportar un aluvión de enemigos para llegar a la entrada y escapar antes de que se desmorone. En el último aliento de la construcción, todos los trucos y transformaciones que con anterioridad utilicé. Adiós. Torre de pizza, fue frustrante y divertido mientras duro ser capaz de cosas que no sabía. En un luchador supremo, un corredor acróbata y recolector. Mi última chance para con vida de este sitio chiflado escapar. Perdonaré a quienes intentaron matarme, les daré una segunda oportunidad sin resentimientos. No los dejaré perecer en la ruina de esta torre demencial. Síganme, los guiaré, juntos vamos a la libertad. Superé los retos y viví momentos de adrenalina. Recordar esta caótica experiencia, la aventura llega a su fin. Cada esbirro y objeto de todos los niveles anteriores se cruzan en mi camino otra vez mientras avanzo. Son recordatorios de los desafíos que superé en mi trayectoria. ¡Qué locura! Hora de pizza, estaremos bien cuando sobrevivamos todo esto. El tiempo se agota, la torre se derrumba. Este es el desafío final. Con cada paso que damos, estamos más cerca de la alegría, de la liberación. Escapamos, seguros estamos. Mírame, mundo, soy un ser perfecto, con deseo de común impecable, colección de puntos, mi memoria muscular perfecta, mi vida gigante. ¡Oh, sí!